Ne'e ha'u-nia maun ba, mai kumprimenta de'it. Ne'e? Maun Hale mai kumprimenta de'it. Parabéns tanba kontribui ba be, ne'e? Eleisaun sira pasífiku, aman, di'ak hotu. Ne'e, ida-ne'e maun. Tebes ka lae, mai kumprimenta. Ne'e de'it. Be, imi dehan la tebes ne'e, imi maromak sih, kami nia laran hotu. Obrigadu barak, obrigadu. Ne'e mak. Mensajen ne'e. Ha'u dehan ne'e, ha'u agradese. Di'ak. Di'ak. Primeiru-Ministru ho eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri nia prezensa ohin. Iya. Ohin, eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, ohin ha'u la iha tempu, ne'e? Ha'u sai tiha ba liur. Maka foin ha'u mai. Mas ohin, Primeiru-Ministru mai ne'e, la'ós Primeiru-Ministru mai. Ne'e ha'u-nia alin Taur maka mai. Tanba nia hatene katak, ha'u la pasa ba kandidatu prezidente, nia mai hanesan nu'udar maun-alin, solidariedade ne'e de'it, nia, ami la trata buat seluk. La iha liafuan seluk ka? La iha liafuan seluk. Nu'udar maun-alin, nia solidariedade, nia mai vizita de'it ha'u. Entaun maka ne'e. Obrigadu. Ita-nia mensajen ba militante sira ligadu ho ita. Ne'e, ne'e, rezultadu ho fuan. Ha'u, quer dizer, ha'u hanesan militante sira, hanesan sira, sira sente la konfortavel, ne'e? Maibé ha'u dehan katak komprende, nasaun ida-ne'e, nasaun ida-ne'e ita mak harii, ita mak tenke haburas, tanba ida-ne'e mak ha'u dehan katak la iha problema, i ha'u rasik fakar raan ba rai ida-ne'e, ba nasaun ida-ne'e. Ne'e mak ha'u dehan katak ita sira hamutuk, maibé ita-nia demokrasia tenke buras, la'ós labele buras ho osan, labele buras ho lian bosok, mas tenke justisa, ho lia-loos, ida-ne'e maka ita-nia futuru ne'e bele sai di'ak. Mas hanesan agora ita joga, ita hakarak joga osan, lian bosok, i ha'u bele dehan katak, ha'u hanoin ha'u-nia oan sira-ne'e. Ba ami ne'e katuas sira ne'ebé ami hanoin katak la iha problema. Ema ida labele moris to'o 200 anos. Até ita-nia idade másimu Timor, ita-nia idade másimu 80 e tal anos ne'e, ita komesa, la produtivu ona. Labele serví Estadu, lalu nein serví família. Ne'e mak hanoin katak demokrasia só buras kuandu demokrasia atu defende justisa, lia-loos, entaun ida-ne'e maka. Mas ita lori osan, lori lia bosok, hanoin katak ita-nia futuru ne'e sei la rungurang. Jenerál, karik posivel avansa duni ba segunda ronda, oinsá ita-nia pozisaun ba oin? Oh, ida-ne'e ha'u seidauk responde, ne'e. Ha'u kole, ha'u kole tanba foin daudaun ha'u mesak mak la'o. Hanesan ba ha'u dehan ha'u oan kiak be, la'o mesak-mesak ne'e. Entaun ha'u kole be husik ha'u hanoin lai. Ohin, señór Mari Alkatiri mai ne'e, maibé ita sai tiha. Karik nia mai tan dala ida oinsá? Depois imi haree ne'e. Mas Mari mai ne'e la'ós kualkér ema sekretáriu jerál, ha'u Fretilin nafatin. La'ós ha'u lakon be ha'u la Fretilin la iha. Se ha'u la Fretilin, ha'u ne'e, ha'u-nia maluk sira ne'ebé ke fakar raan ne'e. Ne'e mak hanoin katak, ida-ne'e depois mak ha'u sei haree. Hasoru malu ida-ne'e ne'e karik ba oin ho. Hasoru malu sira? Hasoru malu, ohin ho Primeiru-Ministru karik nia jenerál iha hanoin. Mas ohin Primeiru-Ministru, ohin mai ko'alia ona solidariedade de'it, ha'u la ko'alia buat ida. Karik la avansa segunda ronda ita apoiu kandidatu. Agora ida-ne'e depois mak ha'u deside, agora labele deside. Oke, obrigadu. Hasoru malu líder sira seluk. To'o ona, to'o ona, to'o ona. Obrigadu. Obrigadu.